Tuzing hitivek ih Thuthang Ṭha Tleu online sermonnak in duhsaktu pawl parah tampi ka lungawi. Cun a inn neitu Pu Lalthawm te par khalah lungawinak tampi a um. Hitivek ih an inn Thuthang Ṭha phuannak ding hrangih siang zet le ong aw zet ih an umnak parah Pathian tla lungawi ding kan lungawi. Pathian tlan an hnaṭuan, an thilti tinkim ah thluasuah vivo hram aw sehla. Cun tuzing ih Thuthang Ṭha kan ngai dingmi Baibal a thutlangpi ah Thuthang Ṭha Tleu online sermon ih thulu tar ciami ka ring ding ih Thuthang Ṭha Tleu Baibal ka siar dingmi Korin cakuat pahnihnak a tumpi 4, a fatte 3 in 4 a si ding. Cuti a si ruangah Thuthang Ṭha kan phuanmi hi thuh a si ahcun a hloral lai reromi hrang lawngah thuh in a um a si. Cu pawl cun an zum duh lo, ziangahtile hi leitlun khawvel ih khuazing in an thinlung cu thim lakah a ret ringring ruangah a si. Thuthang Ṭha ih tleunak, Khrih sunlawinak ihsin a rami tleunak cu hmu hlah hai seh, tiah cui lei khawvel khuazing cun a phen ringring. Cule Khrih cu Pathian hmuihmel taktak a si. Pathian in a thu thianghlim kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Pathian hnenah lungawi thusim thlacamnak ka nei pei. Aw, Cungnung bik Pa Pathian, tuzing ah hi Thuthang Ṭha Tleu online sermonnak in duhsak ih ruangah a hmaisa bik ah damnak caan ṭha in petu le Thuthang Ṭha in petu na parah ka lungawi. Cun a rak ngaitu pawl hmuahhmuah, a zohtu pawl hmuahhmuah hrang khalah malsawmnak thar nangmah kan lo theihnak in ṭhanglianter tuah, thlaw in suah hram, Bawipa Jesuh Khrih hmin in kan sermon ding hmuahhmuah na kut ah ka lo ap si, Pa Pathian. Amen. Baibal sungih ka siar vekin Eden hmuan ihsi Adam tei thu an ngai lo ruangih Pathian thawn an ṭhen awk ihsin tleu a simi Pathian thawn an rak ṭhen aw ih an cithlah minung hmuahhmuah cu Pathian tel lo thimfa aa tak kan ruahnak khal thil ṭukmaṭak men le lo lam men ruat le tumin kan thinlung khal le hi leitlun ih Pathian Satan in a uk. Curuangah Pathian hnenah lungawi thusim a Pathian cu kan thei, a tlangpi le a ruarau cun kan thei nain Pathian a sinak vekin kan sunloih thiam lo ih a hnenah lungawi thu khal kan sim lo. Thil loi lo men kan ruat ih kan thinlung aa tak cu thimnak in a khat. Cucu Rom a tumpi 1, a fatte 21, 22nak ah kan hmu. Curuangah milai thinlung cu aatnak le maizawn lawng ruahnak in a khat ih sual hlir ih khat a si ruangah kan thinlung ah Jesuh Khrih Thuthang Ṭha a luh hlan sung paoh cu kanmah in fim zet ih kan ruah awk khal a si le Baibal in mi aa in ti thotho. Pathian ih thei hai seh ti in duhsakmi kan thei ban lo, kan thei thei nawn lo. Satan in leilam hoi dingin, amai lam hoi dingin, Jesuh thei thei lo dingin amah Pathian diktak Jesuh Khrih ihsi kan hmuhnak ding, amah lawnglawng thangṭhat le upat ih amah kan duh bik ding a duh ih a duh lo ruangah kan thinlung khal hi amai lamah, sual lamah in hoiter. Cumi a lam ih in hoiter mi kha thil dang a nehtu le a thleng theitu a um lo. Thuthang ṭha tleunak lawnglawng in a thlengter thei. Baibal ka siarmi Korin kuat hnih 4 khami cakuat ngantu Paul khal kha Jerusalem ih kawhhran Jesuh Khrih zumtu pawl thah ding ih a hro ciamco lawng duhtawk men loin Jerusalem ih puithiam upa pawl hnenah ṭhohkhan ca a dil ih a la ih an pe ih cu thawn Damaska ih zumtu pawl va kai ih thawngthlak a tum. Cutivek ih a thinlung tumtahmi ṭihnungza a tuah tummi rapthlakza a thinlung khawthimpi Satan ih a lam a hoiter ih zumtu siatsuah ding le Thuthang ṭha karhzai thiam lo ding ih a tuahnak thinlung kha Damaska khua a thlen hlanah Jesuh Khrih ih tleunak nasa ngaingai in a tlet ih a ril a tlu. Khuahmu thei loin ni thum, zan thum le ti le rawl khal ei thei loin cutin a um. Cucu Bawipa Jesuh in Damaska khuasung ih Ananias ih timi Pathian mi va pan ih thlacamter dingin a fial. Ani khal in nuar nei lo tein a pan ih Ananias in thla a cam, a camsak. Amen ti thluh in Saul ih mit ihsin kep vek a tla ih cuihsin khua a hmu thei, a mit a vang. Hi taksa lam ih a mit a van lawng si lo, Jesuh hmuhnak le theihnak ah a mit a vang. A thinlung lam khal cuih Bawipa Jesuh ih tleunak in a sun ruang a thinlung khal hi a thutummi ihsin a kir ih a tum lomi Jesuh Khrih ih tumtahmi Thuthang ṭha tleu Jentail pawl hnen ih phuang dingin a fial. Khativek ih tleu ih a sun rilh khan Saul ih nunnak thinlung cu dunglet a hoi vurvo ih Satan lam hoi kha Jesuh Khrih lamah, sual lam hoi kha felnak lam ah a her ih cutikah Bawipa Jesuh Khrih a kaa ih a sal dah lomi Bawipa zoha na si tiah hmaisa bik ah a sut. Jesuh Khrih in na hrem reromi Jesuh ka si, a ti. Cu thluh in Saul in, Bawipa, ziang tuah dingin ha i duh, a ti. Cucun amai duhmi le tuah a tummi Damaska khuasung ih zumtu va kai ih thawngthlak a tummi kha a thinlung ah cuvek a um nawn lo, a thinlung kha a tleu. Bawipa Jesuh ih ṭongkam le Bawipa Jesuh ih tleunak nasa tukin a thinlung thim tak kha a sun tleu ih cucun tuah a tummi zumtu pawl hrem le thawngtlak kha tum nawn loin Damaska khuasungah Ananias thla a va camter. Cumi thluh cun Damaska khuasungah ziangha a phuan? Jesuh cu Pathian Fapa a si, tiin ralṭha zetin thlarau thawi khatin a sim. Cule khati a sim, a sim tikah Damaska khuasung ih Judah pawl in thah an tum, in that tum ti a theih tikah zan ah zumtu pawl in khuakulh lengah cutin hri thawn an thlak ih a tlansuak thei. Rel duhmi cu khatluk ih thinlung thim a sah ih sah, Pathian le ṭan em em sisi, Pathian ṭan si in Pathian zumtu pawl hrem tum ti kha cu a thinlung cu a Satan thinlung nasa, Satan khawsia ramhuai pawl khal in Jesuh cu Pathian mi thianghlim na si tiah an au ṭauhṭauh, an theifiang tuk nain an zum maw, zum hlah, an thlun maw, thlun hlah. Cubangin hi Saul khal hi Pathian zumtu ṭan ngaingai Farasi mi, daan lam ih mi khirhkhan tak, fel tak a si nain a sunglam kha Satan in a si lo zawngin her in linglet khaw. A thil hmuh dan, a thil theih dan cu Thuthang ṭha thawn, Jesuh duh dan thawn a linglet aw. Cucu Jesuh a ton ihsin Jesuh Khrih ih ṭongkam le amah ih tleunak ih a sunnak si a thinlung lam kha tleu in a luah khat te a tuahmi, a tuah tummi sualnak lamzin zawh nawn loin a tum lomi Thuthang ṭha tleu ralṭha zetin thlarau thawi khatin a phuang. Cuti vekin tuisun tuini khalah Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha tleu in si lo le Thlarau Thianghlim thawn kan thinlung in vangter lo a si ahcun, in sun tleu lo a si ahcun, kan thutummi, feh kan tummi, tuah kan tummi tla hi thil ṭihnungza kan maisiatnak ding, cuvekpi tla hi thatho tak, lungawi tak, thin tumruh takin kan tuah rero hi si. Curuangah u le nau le nu, Jesuh Khrih siseh, a Thuthang ṭha siseh, tleu a si. Cui tleu cun kan thinlung ih aatnak, thimnak, Pathian duhzawng kalh hlir ih thil loi lo men kan ruahnak le tumtah kan neih hmuahhmuah sun tleu dingin Paul cu Jentail pawl palai dingah Jesuh in a fial. U le nau le nu, Jesuh Khrih Thuthang ṭha ih kan thinlung a tleuter a si le veikhat tleu lawng a si lo. Kumkhua in amah kan ton lai hlan lo, kan hmuh lai hlan lo hi leitlun siangpahrang, leitlun lal, Satan pa ih uknak, thuneihnak, lalnak ram hi leitlun kan len lai khalah Bawipa Jesuh kalh zawng, Bawipa Jesuh lungawi lo zawng, Thlarau Thianghlim ninghangtir zawngin nung loin Pathian lungawi zawng, ziangtin ha ka nun thei ding, ziate ha ka tuah ding ti ta rori hi Thuthang ṭha tleu in Thlarau Thianghlim in kan thinlung a sun tleu vivo ding a si ti hi tuizing ah cu hmuah cu ka phuan thei tawk sisehla kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.